non nè, pi coi lên đi lên, giờ quý hết á, ít mình bắt son tên pi mình tới bắt nó, giờ đi, ít mình làm mà, mới được snorkel đâm, mới được snorkel đâm, mới được chơi sao mà chụp được, đâm ăn phim sao, lâu đan, chỉ cần một chiếc cây mình ei ole mingit soperdamist. See vesi on soolane ja seal ei ole ennast kusagil puhtaks pesta. Ja siis, siis meil on vist läbi kahe saare. Siis kell üks on Big Islandil söömine Mütsu saarel. Saab süüa, pilte tema, päivitada kus igadega. Past jalanõud, jah. When you stay on the boat, you have to be right here. Thank you. Dolphin, where are you? Yeah, yeah. One o'clock, one o'clock. Yeah. Ah, I see two. Two, yeah. We saw the dolphins, and then we jumped on the boats and scared them away, and then we rode them to the shore. Das ist schön. Morgen, das war ein perfektes Bild. Perfektes Bild. Ich muss ja rumspielen, kann sie Handy. Da, noch mal, noch mal. Ja nii. Lepan. Oh! Lepan. Video, video. Just enne seda tahtsin, seda saiadrikki tahtsin öelda. Annadas või? Annadas. Saiadrikki tahtsin öelda, et mingi hullud mõtet ju snorkelimine, et ma ei näe siin mees midagi. Ja siis ta tegi seda saiatrikki. Nii äge. Need põhimõtteliselt on nagu, võt on praegu nagu eufooriasse, kui söök tuleb. Ja siis nad laperdasid mu vastu nägu lihtsalt. Ma tahan telefoniga. Kuna siia pärast, selle pärast. Aga kas neile pai võis teha ju süüdi kohti kanda, aga kas meil on? Teile, Notsu, sa oled nii urmas. Näed, ei tee must välja, kui mul sööki ei ole. Teile, Notsu, mis su nimi on? Võib-olla räägi nii. Teda üldse juvitab, mida ta katsun. Teile! Teile! Tassin välja tuua selle, et see pakett, mis me võtsime sinna Sigade saarele minekuks, oli täiesti mõtetu, sest see saar ise asus tegelikult 20 minuti paadisõidu kaugusel Kohtse muist ja kõige mõtekam variant oleks olnud võtta erapaat siis, maksta juhile see päev kinni ja võtta mu aeg, et see saarel veeta, sellepärast, et kogu ülejäänd programm selle paketi ümber, selle saare ümber oli täiesti mõtetu. Tegelikult me käisime Delfiime siis jälitamas koos 7 erineva paadiga, erinevate firmade programmidega. Siin ajasime need Delfiime seal taga natuke midagi nägime.
noh, muidugi ma ei eelista neid kusagil basseinis solgutada, aga minu pärast oleks võinud see olemata ka olla. Siis me läksime snorgeldama, mis oli ainult selle poolest huvitav, et see kapten viskas kaladele saie ja siis me mingit kalu nägime, aga tegelikult vesi oli selline nagu udune ja põhja ei näinud, korall ei näinud ja ei olnud nagu väga midagi näha. Ja siis lõpuks, kui me jõudsime Sigade saarel, meil oli seal ainult mingi kuna poolteist tundi aega, jooksime kõik läbi, ruttu mingid pildid ja ega ei olnudki nagu sellist nautimisaega väga. Et jah, suhteliselt mõtete programm oleks järgmine kord, mina võtaks lihtsalt oma paadijuhi, pakid oma piknikukorvi kaasa ja siis võtad 3-4 tundi, et seal saarel lihtsalt päikes võtta ja pikniku pidada. Sellepärast, et söömine oli meil ka pärast sadamast, ma tegin sõitsimised saarelt ikkagi minema. Kuule, kuule, sul on nukis. Sööd üks akne igavek. Toidu peale sind. Ja kana on hästi hea, aga ta on üli mage. Ma ei tea, mis nüüd selline nii lähe. See hirm on, et turist hakkab virisele, et karm kraam on. Sama vend vaatel võhtus ja lihtsalt seda vaatud. Miks mitte ta loob hästi?
Minu suured lemmikud eelmises korras juba takojakid. Ja on nagu sellised tainapallid ja sees on siis, ma ei tea, kas krevetjuust, squid. Väga mõnus. Siukka vaadan meil siin õhtusöögilt. See on üks üli hea taika tehtud türgi kebab topel chickeniga ja chilliga. Oh, kui hea. Järgmine. Sushi. Nii mõnus siin on turu peale tulevad need nagu kaupmehed, kes siia oma putkad püsti panevad. Siis sul ongi mingi 30 erinevat sushid, nad on valmis tehtud. Sellega muidugi see, et sushid tuleb, kui sushi pärast turule tulla, siis tuleb kohe alguses tulla, sellepärast, et esiteks kui see seisab seal, ei ole üldse hea, et nagu kuivaks läheb. Teine asja on see, et paremalt võetakse alati ära. Väga vähe tahavad seda toorest kala kasutada, nad tahavad neid igasuguseid krabipulkasid ja asju kasutada, aga minule just meeldib nagu päris mingisuguse toore kalaga. Seega. Turistid väga ei tõusnud, aga eks nad vist ei tea seda. Me ka ei teanud, mille Alturulis on nägi, kuidas... Ei. Kas sa teadsid juba? No. Why did you stand up? Because the local people did and... Yeah, it's just to show respect for the... They do it every day? Yeah, I think so. Yeah. But in our country we also stand up and we sing national anthem. It was the national anthem, yes. Ah, okay. Yeah. Okay, so we know for the next thing. Thank you. Yeah. It's not something you have to do, but... Yeah, but it's as you said, to show respect. Yeah. I don't know if you actually I have to stop eating probably or something. They stop to play. Yeah, everyone usually. Yeah. Just stop what you're doing and just stand up. Okei, nüüd ma näitan kõige paremat turvalistud. Asi juba filmisid neid. Minimakroonid. Oppi, kui mõtetud need on. Kõige selle, et need armsed välja näevad, need ei maitsi üldse nagu makroonid. Need on mega kuivad. Ja ma leisid suhkru maitsega. Küpsis maitseb lihtsalt. Ma ei skaubi seda. Kaua maitseb? Ma ei taha.
Ei mäleta nagu, et kuidas need maitsesid, aga ma mäletan midagi piinatiga olid need pistmist ja ma mäletan seda emotsiooni, et mulle maitses, ta pani kokonati kaasa suurte jaoks, siis ta pani mingi soja kaasa ja siis grillitud küüslaugu, ma saan aru, et need on erinud, aga ma maitsin ilma sellepärast, et me viitsi lõdistada. Ma ei teagi, nagu piprane mere ain natukene, aga ma arvan, seda tuleb kastma ka süüa, sest on hästi mage. Krevett on siin sees. Ma maitsen seda ka. Nelus pähkli maits, pähkli ja rosina maitsega. Mul neb meid juurde rohkem. Aga see ei ole see sama asi, mida me proovisime 2 aastat tagasi. Seda ma rohkem ei osaks, see mulle maitsem. Ta on maitsi, vah? Aga... Minu söömiskommet tärsid siit. Oh, kui sõra! Go Johnny, go! Ma olen siis sama vend vaabdel võhtusel, lihtsalt seda vähkud. Miks mitte ta loob hästi? Ma ei näinud üleval, mingi korv ka. Siin on ainuke võimalus, kas see sild ületada või siis kaotada mingi 2 päeva matkamist, siis kas juurdeks siis siit minna? Ja tundub safe. Vaata, ma loksin seda praegu. Aga sul on midagi häda, siin on lihtsalt keskel mingi plaadi. Kõik põnevuse võtsid ära. Nii ei saa. Kuidas Mari kõnnak on? Täpselt samasugune. Siis saab õnne, raha õnne, sellepärast, et linnusetti toob pappi. Aga ma ei näe, miks need linnud on nii pime.